Nyob zoo na, hnub no vas thib 8, lub 2 hlis ntuj 2019, peb tuaj mus saib peb pog ntxa lawm. Lub zos no hu cas no hlob? Lub zos puag nyob no Hib Thauj los? Nej tias Xam Ces, Xam Ces no, kuv xav tias Xam Ces no. Hib Thauj yom. Hib Thauj sab Xam Ces mus Noom Hej na, kheem Xeev Khuam na, Mees Paj na. Noom Hej, kheem Xeev Khuam na. Hnub no peb tuaj saib lawm. Cas tsoom phooj ywg saib lawm. Tej roob hav puag tim no lawm. Me tub me nyab me xeeb leej xeeb ntxwv xeeb lam na, cov coob tus tuaj thov koob thov hmoov. Ntshe no xeeb txog haus muaj tub muaj kiv nqa nyiaj nqa txiaj tuaj lawm, tab sis koj niam koj mas koj mus yug ntsej yug los pov hwm tub pov hwm kiv, pov hwm niam pov hwm txiv na, pov hwm ntxhais pov hwm vauv, pov hwm xeeb leej xeeb ntxwv txhua leej txhua tus nyob dab nyob huv, nyob dab nyob zoo na, muaj nyiaj vam pog koj thiaj tau noj tau haus, tej me tub me nyuam thiaj nqa tau nyiaj tau txiaj tau pub koj lawm. Koj muaj vaj tse puas koj coj mus kho, khawv nuj khawv nqi, coj mus them nuj them nqi lawm. Yuav coj mus xyuas teb xyuas chaw, coj mus xyuas teb xyuas chaw, nyob koom zej koom zos, koj nrog saib os, nrog saib nrog xyuas yus niam yus txiv lawm, yus tub yus kiv lawm. Yog li no, nyob koom zej koom zos koom teb koom chaw os niam. Tus saib tus xyuas, yog neej yog tsav yog tub yog kiv yog ntxhais yog vauv tag nrho lawm. Peb tau tuaj saib koj, peb tuaj saib koj, peb nqa nyiaj nqa txiaj, nqa nyiaj txiag xyab ntawv tuaj rau koj na. Nqa tuaj rau koj, tuaj rau koj na, koj yam twg koj coj mus muag yam ntawd na, yam twg koj coj mus yuav yam ntawd koj thiaj tau siv, koj thiaj tsis ntshaw. No na, peb mam tuaj saib koj xwb na. Muaj nyiaj muaj txiaj na niam na, rau koj os, coj mus kho vaj kho tsev, koj coj mus ntiav dag ntiav zog, koj coj mus them nuj them nqi os. Muaj nuj muaj nqi coj mus them nqi. Thiab tsis muaj mob thiab tsis muaj nkeeg na. Pob dhau tsis pom kev li os. Cov siab tawv tub rog. Ua tub rog.